Jesi li živa, staričice moja? Sin tvoj živi, pozdrav ti šalje. Nek uvečer nad kolibom tvojom ona čudna svjetlost sja i dalje. Pišu mi da te viđaju često, zbog mene veoma zabrinuto, i da ideš svaki čas na cestu u svom trošnom starinskom kaputu. U sutonu plavom da te često uvijek isto priviđenje muči, kako su u krčmi finski nož u srce mi zaboli u tuči. Nemaj straha, umiri se, draga, od utvore što ti srce zebe, tako ipak propio se nisam, da bih umro ne vidjevši tebe. Kao nekad i sada sam nježan, i srce mi živi samo snom, da što prije pobjegnem od jada i vratim se u naš niski dom. Vratit ću se kada u našem vrtu rašire se grane pune cvijeta. Samo nemoj da u ranu zoru budiš me ko prije 8 ljeta. Nemoj buditi odsanjane snove, nek miruje ono čega ne bi. Odveć rano zamoren životom, samo čemer osjećam u sebi. I ne uči da se molim, pusti. Nema više vraćanja ka starom. Ti jedina utjeha si moja, svjetlo što mi sija istim žarom. Umiri se. Nemoj da te često viđaju onako zabrinuto. I ne idi svaki čas na cestu u svom trošnom starinskom kaputu.